إذ قال له ربه أسلم. Kan so Rob inn dir li, soumet twa. أسلم. قال أسلمت لرب العالمين. Toutswit li reponn, o Allah, mo soumet a twa. Samem tou, frer. Pou dir li fasil sa, hein? Pou tande li fasil sa, hein? Parski demin, si mo gagn enn travay, dan interview, dir mwa koumsa, ou pa pou gagn drwa met hijab dan ler travay isi. Mo kalkile, depi avan Covid, mo'nn gradie. Ziska zordi, mo pankor gagn travay. E la, mo pe gagn lokazion, lakoz enn hijab. أسلم, soumet. A kisannla la? A Allah oubien a bourzwa? To swazir aster twa. Mo gagn travay la, mo'nn gradie depi 2019, pankor gagn okenn travay. La, la, mo'nn gagn interview, me selman li fini dir mwa ler jouma li pa pou donn mwa. أسلم, soumet. A kisannla to soumet? Board interview oubien a Allah? Le moman ki to koumans soumet twa a enn lot apar Allah, to pou res soumet twa a zot ziska to mor aster. To al ouver enn laport. Pa ve dir to pa pou fer namaz, hein? To pou fer to namaz, twa. Me selman anmemtan, to ena fini kre lasoumision pou enn lot. Get kouma Allah سبحانه وتعالى dir, إذ قال له ربه, e kan so Rob inn dir li, أسلم. Get bien le mo kouma vini, ربه. قال أسلمت, li dir mo soumet, لرب العالمين. Li pa dir لله. Parski lefe ki mo Rob ki'nn koz ar mwa, mo reponn par, mo soumet a mo Rob alor. Fodre kan nou pe dir lasoumision, nou pe kone nou pe soumet a رب العالمين. Sa lemond la net. Kone, kan avan nou ti get ansam, alhamdulillah, letan Ibrahim عليه السلام trouv soley sorti. Ena enn mo ki li dir ki kan li'nn trouv كواكب, zetwal, kan li'nn trouv قمر, lalinn, li pa'nn dir. Me kan li trouv soley, li dir, هذا أكبر, sa pli gran. Kone ki fer? Frer, kan nou get lemond ki nou pe viv la, nou, konpare ar soley, sa lemond ki nou ete la, la, konpar li ar soley, nou kouma dir enn lagrin diri devan enn seni. Met enn seni debout, enn seni. Pran enn lagrin diri, poz li la. Nou dan lagrin diri la, la, nou. Seni la, se soley la, sa. Sa lepok la, Ibrahim عليه السلام ki dir, هذا أكبر. Bien pli gran. Kan nou pe soumet, nou pa pe soumet ar sa, nou pe soumet a kisannla? Selwi ki'nn kre sa soley la. Ki kalite soumision, mo frer? Sa ki nou bizin konpran la. Bliye enn moman reperkision ki mousalman, pa pans sa ou. Konn ar kisannla ou konekte. Pa get bann ki'nn perdi rezo. Ou pa pe konekte avek ninport, ou pe konekte avek رب العالمين, ou pe soumet a li. Sa soumision la bizin donn nou enn sertitid, enn konviksion, enn konfians, enn lespwar, parski mo pa ninport kisannla, mo pe soumet a رب العالمين, mwa. De la, lagran kestion ki vini, ki vedir lemo Rob? Lemo Rob vedir enn selwi ki'nn kre, ki lefe ki li'nn kre, li pou ena kapasite, li pran laresponsabilite, limem done, limem anpese, limem fer faver, limem prive, limem tou la, sa, tou sa la form parti dan lemo Rob. Lemo Rob, se selwi limem ki met lalwa, ki met lezislasion. Sa lemo Rob. Sa enn sel sa, frer, zis Allah. Fode sa res dan mo latet bien. Kan ariv ninport ki kiksoz, to pou soumet a to somey demin gramatin oubien to soumet a Allah, leve fajar? To pou soumet a to travay oubien to pou soumet a Allah, vinn fer to zohar? To pou soumet a to pasion oubien to pou soumet a Allah, kouver twa bien apartir zordi? Li ale koumsa, frer. A kisannla to pou donn lasoumision? To pasion, to kas, to bourzwa, to ledikasion, to travay, to profesion, oubien to pou donn li a Allah? Kan donn soumision a Allah, donn enn sel. Me kan ou tir li depi Allah, ou pou bizin donn plizier. Kan ou donn lasoumision a Allah, ou pou donn enn sel, zis Allah. Me kan ou pans pou tir li depi Allah, ou pou bizin donn soumision a tro, tro boukou. Ziska dernie ler, ou mem fatige.